АллахӀан бу хастам, марша догӀийла ийманан хьосте. Вайх цхьаберш бу, хӀай лераме бусулба нах, дуьненахь массаьргара чӀир эца лууш. Дош аьлла халахетар динчуьнгара а, я ахчанца, я ца хууш, я муьлхачу бахьанана а чӀогӀа бекхам бан лууш. Массо а нахера чӀир эца лууш. Оцу тайпачу пекъаре ала лаьа суна: АллахӀ дика а, вон а хӀунда кхоьллина хаьий хьуна? ХӀунда зуьйш ду вай Дала диканца а, вонца а? Вайх ийман дерг мила ву хьажа. Масалан, цхьамма кхечун гӀалат ваьлла халахетар дича, оьгӀазло сацош долу Ӏибадат муха дан деза? КӀеда хилар Ӏибадат муха дийр ду? КъинтӀера валар, бехк ца биллар Ӏибадат муха дан деза? Вай вовше гӀалат довлуш ца хилча, къинтӀера довлар Ӏибадатца АллахӀан герга муха хир ду вай, цул тӀаьхьа АллахӀ вайна гечдеш, шен къинхетаман, ялсаман неӀ вайна дӀайоьллуш? Цундела, хӀай сан ваша, къематчу денна дита цхьа хӀума. Массо а хӀума дуьненахь хьаэца ца гӀерташ, эхартанна дита цхьа хӀума. АллахӀе чӀир эцийтарна дуьхьий доцуш, хьайна зулам дина болу я халахетар дина болчу нахана къинтӀера а ваьлла, я АллахӀ, со къинтӀера велира-кх царна аьлла, АллахӀе хьайх къинхетам байтарал а хаза хӀун хир ду? Со ницкъ кхочуш вара, я АллахӀ, сайн хьакъ хьаэца шозза сов. Сан аьтто бара бекхам бан. Делахь, хӀай сан Дела, хьоьгара сайна лоьху-кх ас. Хьуна хьалха со дӀахӀоьттича, ахь алара: со тӀех сов хьакъо гечдан хьоьлла, хӀай сан лай, чу вига и сан лай ялсамане. АллахӀ, шайн оьгӀазло сацош, нахана къинтӀера бовлуш берш, АллахӀан дукха беза диканиг деш берш, гӀалат мел ваьллачуьнгара хьо чӀир эца гӀертар, иза комаьршалла яц, иза дозалла дац, собаре хилла гечдар дац. Собар, цул тӀаьхьа гечдар, уьш ду Къуръано сийлахь белхаш аьлла цӀе яьккхинарш. Ас доьху сийлахь волчу АллахӀе, шена гергахь диканаш вайна карадайтар, гечдина къинхетам бинчу охӀлунах цо вай дар, Делах кхоьруш, къинтӀера долуш охӀла ду-кх иза. Дала Ӏалашдойла шу.